reini zordi, swit a sa bann desizion ki legouvernman finn anonse, e nou trouv li pa korek. Se sa ki nou finn apel enn lasanble dirzans pou nou kapav deside ki pou fer. Be nou, an linanimite, nou finn tom dakor ki nou pa dakor sa zafer ki pe dir nou pa bizin livre sir plas, al livre ek laboutik. Sa nou totalman pa dakor. Dezieman, si li pou vinn dir zis al vann sir plas, sa osi nou pa dakor. Nou, nou pe dir retourn nou sa desizion ki ti ete avan konfinnman, avan lockdown. Avan complete lockdown. Avan complete lockdown. Epi, apre, nou pa dakor e nou pa pou travay samdi, zedi le 2. Nou fini pran desizion ki nou pa dakor avek bann desizion ki gouvernman finn pran. E mo pas laparol a mo koleg, Bhai Nazir, li kapav koz inpe plis lor la. Dabor, kouma mo kamarad Nasser Moraby, prezidan Lasosiasion de Boulanze, finn anonse ki nou finn reini dirzans pou pran desizion voulu konsernan seki le gouvernman finn anonse dan le silaz de ki manier boulanzri pou travay zedi le 2 avril, wi, zedi le 2 avril. Seki le gouvernman finn deside, nou trouve ki zot pe pran saret, zot pe met divan bef. Pena personn. Mo an kontak avek preske boukou de konsomater ki pa tom dakor ditou avek sa. Deziem soz, se ke boulanzri mem pa kapav fonksione dan enn manier ki li prodwir, se laboutik ki vann so prodwi. Se pa posib sa. Mo ena otour de mwa, dan kot mo fabrik dipin, dan sa boulanzri la, ena plizier santenn de personn ki abit dan lezalantour. Mo pou dir li, mo pa gagn drwa vann dipin avek tou. Me se e met dimoun la pou kraz boulanzri, kot nou sekirite? Mintnan, nou, nou pa pe vinn dir le gouvernman ki nou pa pou abide avek bann restriksion saniter. Nou totalman ansam avek le gouvernman, ansam avek lapopilasion pou kapav res dan le vre konfinnman. Me biensir, dan lamezir di posib. Alor, sa reynion ki nou finn fer la azordi, se ke dan linanimite, bann boulanzri pa dakor travay kouma le gouvernman finn anonse. Ki nou finn tom dakor, nou kapav dir, dan linanimite isi, se ke nou demann le gouvernman, sirtou nou Premie Minis, ki li retourn le fonksionnman de laboulanzri avan le complete lockdown. Kouma mo pe dir, avan le complete lockdown, setadir avan le kouvrefe saniter ki finn inpoze, ankor le 23 ou le 20, ok? Le 23 ou le 20, ok? Alor, nou ti pe fonksione ki manier? Ouver a 5 er, epi ferme 3 er lapremidi. E ki mo panse, ti mars tre bien. Ti mars tre bien. Alor donk, nou, nou pe vinn dimann le gouvernman, retourn nou dan sa sitiasion de avan le complete lockdown. Oka kontrer, boulanzri finn deside, li pa finn travay enn semenn, li pou kontign pa travay ziska ki gouvernman reviz so desizion. Si le gouvernman anvi ki sa pep la, ki afame pou manz dipin, li permet boulanzri travay avan le complete lockdown, e nou, nou donn lagaranti o piblik, a lapopilasion morisienn, e o gouvernman, e biensir o gouvernman, ki nou pou ekout e abide avek tou le mezir saniter ki le gouvernman pou demann. Se tou. Ok. Ok. E donk, dan zot mo de Pardon? Nou pa per opere. Nou pa per opere. Bon, premierman, mo anvi dir ou ki se enn pwin de pres sa, me kanmem mo pou reponn ou kestion. Reponn mwa ou kestion, silvouple. Be non, nou deza fermtir nou. Nou deza shutters ferme kot nou. Non, non. Non, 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 nou finn pran desizion. Se pou sa ki nou pe vinn dir ki si le gouvernman li pa sanz so desizion, seki li finn pran zordi, vedir, li dir boulanzri, li fabrik dipin, li al livre dan laboutik e ki li pa vann sir plas, nou pa dakor totalman avek sa. E vann zis sir plas, si nou pa dakor. E wi, biensir, nou, seki nou pe dir, pwiske, mo dir bien, pwiske, wi, pwiske avan le complete lockdown, mo dir bien, avan le complete lockdown, nou ti pe opere ant 5 er e 3 er, nou ti fer distribision deor e nou ti pe vann sir plas. Se sa ki nou pe demann gouvernman.